Cisuma mukwai, twabalila kulya ku musumba wa Kitwe na kucilisha kulya ku Racecourse. Kuli iyi ncende nako eko mukwai abantu bafwaile ukulya pastor umo akanama kabishi, uyo mukwai uwalesenda indalama nga batuula ubupe ku cilonganino, asenda ayateela bonanza, ateela ne njuka. Icakutila mukwai ndemona Bakapokola fye baishile mupokolola kwena limbi noyu tulepema nge ule ule tenkanya ilyashi ukufuma kulya ku musumba wa Kitwe. Mukwai kulya kwine ku musumba wa Kitwe kwa Mulenga ndecetekela eko banamayo batatu mukwai bapeseshe abantu amano uko caishilesangwa mukwai pakati ka bushiku ninshi balesamba uluno pa kati ka musebo. Ifyacitike fya kuti mukwai kwali shikulubantu umo ndemona kwati alekomboka ku milimo filya nomba mu kucelwa alekumpauka ukuya ku ng'anda. Kwisamona fye banamayo batatu nabateka mukwai ne nongo pa kati ka musebo balesamba luno umo Lesa Kabumba Mukulu abapangiile. Ndemona ilyapaleme filya efyo namayo umo mukwai aishile lutonkolo ukwamba ukubutuka. Ati ilyo alebutuka, aile alepunda ukutila, Mwiesha ukulengela muli iyo kontena, ati nga mwalengelamo fye, mwalapena. Ndemona shikulubantu ilyo aumfwile fye ukuti kwi, kuti waamba ukutola amabula, e kupita sha lushenshe, ica kuti mukwai calileta insoni. Twayaiposa kulya mukwai ku ncende kulya ku Serenje, maka maka kwa Costen. Kuli iyi ncende na ko e ko abantu bapeshiwe amano uko cumfwikike ukuti mukwai kwaliba aba ng'anda imo, abalume na bakashi, abaimya lulu wa kulatukana amasele, ati lyonse mukwai nga cafika mu nshita ya cungulo, ati aba babili balasotola ifya kufwala, bashala fye nga Adamu na Eva, ati e lyo batendeka ukupoope nsele ukututesha mu mishingo ica kuti mukwai abantu kulabika fye ubulimbo na mapula mu matwi pa kutila belaumfwa insele sha aba bantu. Lelo mukwai nacipesha abantu amano ica kutila nge co bengalacitila icintu ca musango uyu cinshi ukufuma kulya ku Serenje. Twayaipoosa mukwai kulya ku Kapoche kuli iyi ncende nako eko shikulubantu ebele umwina mwakwe ukutila wakulasendama mu citata ca mbushi. Nga te ifyo, ifyupo fyalapwa. Ilyashi lya kutila uyu shikulubantu mukwai alisaikata umwina mwakwe linshi baleulungana no mwina mupalamano, neba wakwe, mu citata ca mbushi isho bateka pa ng'anda, ilyo nakulubantu mukwai aishileba umulume ukuti yoo nabala naya ku cimbusu. Nge fyo mukwai caba, kwaliba incende shimo mukwai mwaba ifimbusu fya panse filya fine tafyaba nga mu tulale umo ifimbusu fyaba mu mayanda. Ati kanshi uyu nakulubantu aishilebepa umwina mwakwe ukuti iyo kwena napamfiwa naya ku cimbusu. Kanshi ni kana cimbusu nabapangana no mwina mupalamano, neba wakwe. E fyo baileingila na mukwai na mu citata ca mbushi batendeka no kulungana. Ilyo umulume aishilefuma, aisaumfwa fye ukulila ebele kwena te mbushi te fyo ilile fyo, kandengele mu citata ese asanike, kwisasanga fye umwina mwakwe no mwina mupalamano luno ibali shishili mukwai balelya umungolomya. Efyo aisamwikata no kumweba ukuti ayo apo wasala ukulunganina mu citata ca mbushi no mwina mupalamano, Nshakuleke, lelo ifyo nalacita, wakulaikala muli ici cine citata. Ati kanshi cileti fye nga cabe cungulo, amwingisha mu citata, apindako, uku ne mbushi mukwai ilishe nasho nashingila, ica kuti mukwai nacipesha amano ukufuma kulya ku Kapoche. Mukwai twaya eposa kulya kwa Kalikeka, ndemona kwa John Ling muno musumba wa Lusaka, kulya kwa Kalikeka, ukufuma amalyashi ilingi mukwai pa 0978 920686, 0978 920686. Ati mukwai kuli shikulubantu uwapuswike kwempe, uyo mukwai myona yaleisa mukwisalika ica kuti kwati babikapo ubupula. Ndemona filya fine limbi nga baya ku cipatala, ku cipatala bayapima ukuti awe umuntu ali fye bwino mutuntulu, lelo ninshi imyona mukwai naisalika, naleka no kupema. Ica kuti ndemona abana ba mfumu e kuipoosapo fye ilyashi ukufuma mukwai kulya kwa Kalikeka, kulya kwa John Ling muno musumba wa Lusaka. Balatutumina mukwai na buya malyashi ni pa 0978 92 0686, 0978 92 0686. Cisuma mukwai, twayaiposa kulya ku Mansa mukwai, kulya ku Kabunda. Ndeposha na bakana besa ba Chimese. Ndetotela mukwai ni bashikulu abatutungilila no kutukonka bwino sana kuno mulabasa mukwai, pashili pakuleka. Kulya ku Kabunda mukwai, ndemona pa musho peto ukutila mukusa kuli iyi ncende abantu bapunda mutule kuli bakana besa ba Chimese. Ati mukwai, kuli iyi ncende ndemona kwali baba nenso abaisula umukoti uko bafukula ulubwe lwa manganese. Lelo mukwai, filecitika fyakutila aba basambashi abakwata iyi mikoti, ati mukwai, balatuta kulaba otupata nga kalepuka umuntu nangu ali pa busanshi kumwimya kayamufwenta panshi, icakutila amayanda ya bantu ayengi nayalepauka icilepauke icakutila mukwai nacipesha abantu amano. Nabapunda na mutule ukuti mukwai bakana besa bengaiposapo bamone ifyo balayafwa aba bantu ilyo mukwai amayanda ya bantu tayalabongoloka. Kulya mukwai ku Kabunda kumukusa, ndemona kwena nifyo fine Mukusa village. Bombelenipo kana besa nokwafwa abana benu ukumona ukuti akwingaba kwikala chapamo nabo abantu mukwai abafukula olubo lwa manganese uko kumansa bachefyanyako mukwai ukulatotobola otupata amayanda abantu yalabongoloka. Mwalishiba mukwai ifyo kwabo bokuchula pakufwaya indalama shakukulila mayanda. Kanshi tachilefwaikwa mukwai ing'anda ya bantu yabongoloka pamulandu fye notupata otulekokoboka okufuma kuli iyo ncende. Mukwai twayaiposa kulya kumbala. Kulya kumbala ndemona kwalonde eko shikulu bantu umo alishita na akasaka ka makandulo. Atile nakuka takulaikala mu bantu, alefwaya ukulaikala ku nshinshi, ukulaikala ku manda. Mukwai ilyo twalelanda nankwe asosele ukutila asanga ukutila filya batila ku muntu takwaba icisuma, ameno mafupa, umuntu mubi ati awama fye nga nalala. Cawama alaikala ukuli abantu abafwa ukucila ukwikala ku bantu aba mweo. Filyo tulelanda mukwai napinganya na masaka ya bakandulo ati akulayasha ubushiku pakutila ifiwa filamulyolyosha, nga ayasha kandulo akulasendama fye bwino bwino. Icipesesha abantu amano mukwai tatwishibe nga alakwanisha ukulasendama ku nshishi eko aleikala ukukuka mu mushi wa bantu, ati pantu abantu balalanda baba napakanwa. Lelo mukwai tacishibikwe nga alayaikala bwino atemwa ali no kuconcomoka ukufuma kulya kumbala. Mukwai twabwelela kulya kuserenje kwa pensulo. Kuli iyi ncende nako eko mukwai shikulu bantu umo apusunswike ilyo bapepekene na mundu kapolo mupete kambafu inkalamo ya kantu. Kuli iyi ncende mukwai abantu nabapunda na mutule. Ndemona kuba nenso abalolekesha pa finama fya mpanga bazawa ukutila butukilenipo afweni abantu kuli iyi ncende mukwai kuli inama, kuli ciswango, kuli inkalamo iitebeleli abantu, itekela abantu kumunga wefwafwa. Mukwai ilyo mweo wa muntu taulaloba, bombelenipo mukwai ici cipando cibi cingalambalala. Kulya kwine mukwai ku Chipundu, mukwai ku Chipundu nakoko eko ndemona abasambashi bakabushenye abakashi, uyu asenda umukashi wa munankwe, uyu nao asenda umukashi wa munankwe. Ilyo ashilakutila mukwai pali aba babili pali umo aile mukulyongofyanya nonkamwine mukwai balelya omungolomya baleulungana, uyu shikulu bantu alenda no mukashi wa munankwe. Ndemona efyo uyu umwine wa mukashi aishile basanga shishili kwisa sosa ukuti apo namisangilisha mwalitemwana, mulefuwa ukulacita ifi, twalinkaneni, sendaneni, kopaneni, iwe na iwe naye mukusenda umukashi wobe. Uyu nakulu bantu nao naikala kumona fye umuyu mushikulu bantu afika ebele kwi sende fipe tuleya kumwandi. Bashikulu bantu nisha ati yo nasanga omulume obe baleulungana no mukashi wandi. Naona kulu bantu ebele lyande lino mukwaya apatebeta lesa iposo lyamoneka nawe kulonga no tupe fino tulelanda mukwaya ali kukilana kuli shikulu bantu uyu. Kashi fino tulelanda mukwaya aba basambashi bali kabushanya abakashi eli ashokufuma kulya ku Chipundu ku Serenje. Mukwai kulya kumwense pamusho beto okutila tondo kuli nakulu bantu mukwai ndemona nawo wafwile mu bushiku bwa mailo ilyo inshimu shaishile mu buba. Ninshi mukwai alekupa akasuba mwisamba lya yembe, mwisamba lya mango. Ati aliikele filya fine na kuba mukwai ni namayo tenda endela fye pa wheelchair. Kanshi taishibe mwisambo mwaikele ku mulu wa mango kwali icibubu ca nshimu. Ndemona abaice elyo balenina kuli mango ati bayeswa mango, efyo mukwai ici icibubu ca nshimu caishilelambatuka no kuya buba fye namayo icakutila tapali no wakufikapo. Efyo inshimu shasumine na ku lubantu shilepwa fye ukusuma, shaingila na pa cani, namayo ashala afwa no kufwa. Mukwai fino tulelanda kuli amalilo kulya ku mwense kwa Tondo, lyashi lya bulanda nganshi. Mukwai twayeposa kulya ku Kapilimposhi ku Voice Embassy, mukwai ukufuma amalyashi ni fumfwe pa 0979 na 0965 08 84 31, 0979 08 84 31 na 0965 08 84 31. Mukwai na kuboku ni kuli bashikulu ba Apostle Omwape, umusole wa mfumu uusalika amasali icipesha mano. Batushimikile lyashi ukutila kuli namayo ukufuma ku Mumbwa, ndemona mukwai waishile kwata intambo mumala, kukwata fye mukwai intambo fye intambo imyando, icakutila cali samusendela ne nshita ikalamba. Ndemona alyendawike mukwai ukwenda awe nina kalya e kwisa isanga kulya kuli bashimapepo. Ndemona umusole wa mfumu e kututapo amasali iyo kwena fino tulelanda. Batile mukwai kuli umutende wa chipesha mano panuma shimapepo asalike amasali aya chipesha mano. Alabala tushimikila mukwai mali ashinifumfwe ifingi mukwai kuti mwabatumina naimwe mwalanshanya nabo pa 0979 088431 na 0965 088431. Mukwai kulya ku Voice Embassy kuli bashikulu ba Apostle Omwape kuliya ku Kapilimposhi. Alabatila ukwali insoke takwafwile muntu. Imbila nsuma ku balimi bonse. Bazundu General Dealers bamiletelako umufundo wa panshi uwa menshi uwa Jabs Organic Fertilizer uwa kubomfya mu bulimi bwa nyanje, umufundo wa pamulu uwa Jabs Multiplier, Jabs Tomato, Jabs Soya, Jabs Veg, Jabs Melon iya kubomfya mu bulimi bwa watermelon nangu munwa. Kufitekwa natukwata CP 1000 iya kucincintila no kuposha amalwele mu ng'ombe, mu mbushi elyo ne fitekwa fimbi. Zundu Natural Booster iya kubomfya mu nkoko sha mumishi pakutila shilebikila sana amani no kusandana bwangu. PIB iya kubomfya mu kucincintila kwa malwele mu nkoko. Fimbi efyo tukwete fyakunwa mu kufushishako abashilika baba mu mubili abalwisha amalwele iyo twita Good Health Supplement. Natukwata kabili ama solar pumps ayakubomfya mu bulimi bwa ntapilila, elyo natukwata kabili ama incubators. Nga mulefwaya ukwishibilapo ifingi, kuti mwatutumina pa manambala 0978 17 22 32, 0970 20 30 30, 0964 02 09 07. Zundu General Dealers, ukupwisha ensala mu mayanda. Cisuma mukwai, nomba chatufumya na mu chalo chesu cha Zambia, twaya ku fyalo fyana beneko. Twabalila ku chalo cha Sudan. Mukwai uku ubuteko na butantalisha inshita yakwiswilapo amasukulu. Ndecetekela mukwai amasukulu ngefi muno Zambia yesu yali isuka ndemona niyo mulungu apwile, lelo kulya ku Sudani tabalaisula pamulandu wakuti mukwai lyeshi nalipesha abantu amano. Mukwai kuli mfula yacitalawe ilelo kakawakawa icakuti mukwai abantu n'abantu n'ababunda cipesha amano. Eko buteko bwatile yoteti pali ino nshita buisule amasukulu, abana b'amasukulu kuti basendwa na mulamba, kanshi kabaleikala fye na banyina bona bashibo mu mayanda mpaka imfula elo ikakalike eliye lyeshi likapita, elo bali nokwisula amasukulu ku chalo cha Sudan. Mukwaye ku chalo cha Egypt balikakako profesa wapa yunivesiti imwe finamayo, bali mukakano kumutamfya ntchito pamulandu nefe mukwai aile sotole fyakufwala ashala fye mukwai nakapimpinya ekwayamba okuchechefukanako kulisha lechinda aleikopa na mavidiyo nokutuma pa social media. Ilo mukwai ndemona abangalile lisukulu bamwene bebele muse banyete tuleikopa luno uletuma pa chintu bwingi. Mukwai filo tulelanda bali mukaka nemyaka 5 nenchito bamutamfya profesa okufuma ku chalo cha Egypt. Ku calo ca Thailand, mukwai, ku calo ca Thailand, ubuteko, mukwai, ndemona ba mafumu nabakaka ukukakako nakulu bantu umo, mukwai, nakulu bantu umo pafyo aishilefwala umwingila uufwalako ba queen. Ndecetekela, mukwai, kwaliba ifyalo ukwaba ba king na ba queen. Mukwai, kuti ba queen kuti twatila ni mfumu shi na mayo. Kanshi kuli icalo ca Thailand kwaliba na mayo queen uufwala, mukwai, umwingila wa pink. Kanshi kuli na mayo nawo waishilefwala umwingila wa pink. Ilyo bamumwene bebele kwi kuti walapashanya queen ukufwala efyo baikete. Fino tulelanda, mukwai, bali mukaka emyaka 2 ukufuma ku calo ca Thailand. Mukwai, ndemona ku calo ca Australia, ku calo ca Australia okunako ndemona kangaroo. Kangaroo, inama kangaroo yaliipaya shikulu bantu wa myaka yakufyalwa 77 uyo watekele inama. Panuma yaishile yamba ukumukansa yakwasheli ukwamba ukumutoba amapicha akutila yali mulangaula. Ilyo abantu baleisa ukuti abengesala mwina balya nabo abalefwa ukulamwina nabo, mukwai, yali makofi icakuti uyu kangaroo ndemona bakapokole baishileisa fye nokumombela mfuti ukumwipaya, efyo abantu bapusunswike. Lelo, mukwai, waiteka wena baliipaya panuma inama yatoba ilyo mwine amapi okufuma ku calo ca Australia. Mukwai, kulya ku calo ca United Kingdom, ngefyo mwishibe, mukwai, bacili balelosha Queen Elizabeth, mukwai, wali na mfumu uwatushile uyu mulungu wapwile pala pali 4. Ndemona bali nokushika pali 1 uyu mulungu uleisa. Kanshi, mukwai, ne fyalo ifingi kubikapo fye ne calo chesu ica Zambia balituma amashiwi ya ndosha nokulosesha chapamo, mukwai, na bena England ukulosha bamama Queen Elizabeth abafwile, mukwai, ne myaka 96. Ndecetekela, mukwai, balikala pe sonde. Elyashi lya bulanda, elyashi lyabipa ukufuma ku calo cha United Kingdom. Balika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu ilashila pano sonde. Twachiba bonse ne muntu weno Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba ba mama Mwangala Chaimakana. Natila Lesa Kabumba mukulu amipale tusheni umutende.